sabaw green. Lauoy gihapon basta nas bukid lauoy perbe. Pila ray pagpang ganas diha. Ganas. Luya. Tapos butangan rin mo gamay Bombay. Tapos alagbati. Tulo ni ka klase ni. Upat apil ang kuan tanglad. Luya, Bombay, tanglad, nya agbati, ganas, nya itong talbos sa kalabasa. Basin wala pa mo kagulay ba og kining talbos sa kalabasa ba kani talbos ni sa kalabasa ni siya. Kalabasa ni nga talbos. So mao na share na ako sa inyo. Nami kayo.